Transparency ɛn accountability na gɔvmɛnt min se ɔtɔriti dɛn we de wok fɔ di pipul fɔ du dɛn wok wan kayn we we go bi klia, opin ɛn witawt ɛni rog biznɛs we go ambɔg in gɔvmɛnt fɔ achiv wetin dɛn plan fɔ di pipul. Ɛn insay di New Direction agenda, na dis Prɛsidɛnt Bio dɔn se in gɔvmɛnt go put mɔ trɛnk pan, ɛn di Transparency and Accountability Committee na Palimɛnt rispɔnsibul fɔ mek dis ol wata prɔpa wan na di kɔntri. Ɔnɔrebul Festus M. Lansana na chiaman fɔ dis kɔmiti na Palimɛnt. Yɛ, wi yon major role according to the constitution na fɔ ensure dat di mɔni we dɛn de gi pipul dɛn fɔ yuz, dɛn yuz am judiciously ɛn fɔ mek am open and transparent to ɛvribɔdi aw dɛn de yuz di mɔni. Ɛn wi kin du oversight on the spot, unlike di ɔda kɔmiti dɛn we na usually afta audit service dɔn kam ɔp wit audit, dɛn dɛn de kɔl dɛn na fɔ lɛ dɛn kam si wetin dɛn audit service dɔn se dɛn fɔ du if dɛn dɔn du am. Frɔm wetin Ɔnɔrebul Festus M. Lansana tɔk, mek a aks am us rileshɔnship dis kɔmiti gɛt wit di Public Account Committee we sɛf de na Palimɛnt. Wi rileshɔnship na fɔ complement each other. Public Account Committee de luk at di audit ripɔt frɔm Audit Service Sierra Leone, we na frɔm dat dɛn de yuz fɔ bring pipul dɛn fɔ aks dɛn wɛda wetin Audit Service Sierra Leone dɔn put in ples, if dɛn dɔn du di nɛsɛsari tin dɛn. At the same time, wisɛf de ɔlmos du simila wok lɛk Audit Service Sierra Leone bikɔs wi de go on the spot. Wans wi dɔn no se dɛn kayn tin dɛn de apin, wi kin bring yu to buk. If pɔsibul, wi kin stil kɔl in PAC, wi ɔl wok togɛda, ɛn ivin di ACC, wi dɔn ivin sayn MOU wit di Anti-Corruption Commission, so dat if sɔntin de of intrɛst, wi kin bring Anti-Corruption Commission fɔ jɔyn wi pan wi oversight. Bɔt pan ɔl wetin Ɔnɔrebul Festus Lansana dɔn tɔk, ova di ia dɛn, dis kɔmiti dɔn de fɛn am difikɔlt fɔ du dɛn wok prɔpa wan bikɔs ɔf difrɛn ishu dɛn, ɛn wan ɔf dɛn fɔ du wit kapasiti, we na di sabi we MP dɛn pɔt, we nɔ bin dɔn de plɛnti wan. Dis mek di European Union dɔn bigin sɔpɔt di Salone Palimɛnt fɔ mek shɔ se difrɛn kɔmiti dɛn lɛk di Transparency and Accountability Committee gɛt trɛnk. Sven Rusch na pɔsin we bin riprizɛnt di European Union ambasadɔ na Salone, Tom Vance, insay wan mitin wit mɛmba dɛn ɔf Palimɛnt na dis kɔmiti, Tyusde, Novɛmba 6. I tɔk bɔt di sɔpɔt we di European Union dɔn de gi to di Salone Palimɛnt ɛn di gɔvnans sistɛm na di kɔntri. As you may know, the EU is engaged in working together with Parliament through the technical assistance on governance on a number of topics. They reach from legislative capacity over oversight functions to improve gender equality, which are all part of the existing priorities of the Parliament's very own strategic plan. And with these measures, we hope to bolster the institution's performance in its key legislative mandate, improve links with the general public and with civil society, eventually enhancing democratic accountability. Our assistance to the Parliament of Sierra Leone does not stand on its own. It is meant to complement other activities under the EU focal sectors of governance and civil society, of agriculture, and also education. Ambrose James na di Deputy Director na di National Authorizing Office. I tɔk bɔt aw di Transparency and Accountability Committee na Palimɛnt impɔtant fɔ mek gɔvmɛnt sɔksid insay difrɛn divɛlɔpmɛnt program dɛn na di kɔntri. I see the committee as very critical. Members of Parliament, na dɛn de riprizɛnt dɛn pipul dɛn na Palimɛnt. Ɛn di pipul dɛn ɔlwez de kray fɔ ensure se accountability and transparency de. Ɛn di fɔs pipul dɛn we fɔ du dat de na parliamentarians. Ɛn if di parliamentarians dɛn stand fɔ dat, dɛn yu go si ɔda pipul dɛn go toe di layn. Dɛn go bi mɔdɛls. Ɛn egen, dɛn rol go ebul checkmate di executive arm as well as the judiciary arm fɔ mek shɔ se dɛnsɛf sɛf de du dɛn transparency and accountability issues de. So for me, I think na in mek i laudable dat di mɔni we EU de gi fɔ sɔpɔt committees like this ɛn fɔ tren dɛn, particularly we most of them, di MPs dɛn we de na dɛn committees dɛn na nyu pipul dɛn, fɔ lɛ dɛn go ɔndastand, yu no, aw fɔ engage ɛn dibet na di world of Parliament and also how fɔ engage executive members and judiciary members. Dis mek Ambrose James kɔl ɔn MP dɛn na di Transparency and Accountability Committee na Palimɛnt fɔ yuz di pawa we di kɔnstityushɔn gi dɛn fɔ si se ministri, dipatmɛnt ɛn ejɛnsi dɛn du dɛn wok fayn ɛn bi akawntebul to di pipul. Di prɛsidɛnt dɔn overemphasize dis wan, dat transparency and accountability na pat ɔf in agenda. Ɛn wi de si di wok we de go on in terms of ensuring that everybody be accountable to the people of the country. Fɔ mi, a si se dis na cross-cutting thing. Dis nɔto fɔ only wan sɛktɔ. Dis na across sectors, wɛda i kɔmɔt frɔm fisheries ɔ i go to agriculture or to education. I mean, I think all of dɛn sectors dɛn de, ɔl ɔf dɛn themes dɛn de nid fɔ showcase the transparency and accountability issues. Now, there are laws we de gɔvan wi na dis kɔntri. Ɛn a de ɛkspɛkt se we dɛn de dibet ishu dɛm, we dɛn de kɔl ministries, departments and agencies na palimɛnt, na dɛn tin dɛn ya dɛn fɔ de push ɛn fɔ de tray fɔ gayd di gɔvmɛnt fɔ mek shɔ se dɛn accountable to the people and the citizens. Bɔt fɔ mek dɛn go ebul du dɛn wok gud fasin, di chiaman fɔ di Transparency and Accountability Committee na Palimɛnt, Honourable Festus M. Lansana, se dɛn gɛt fɔ de wok wit difrɛn stekolda dɛm, lɛk di midia, civil society ɛn ɔda gɔvmɛnt bɔdi dɛm. Wi dɔn ɔlrɛdi stat di prosɛs, jɔs lɛk we a bin se, wi dɔn sayn MOU wit di anti-corruption. Wi gɛt fɔ ɔlso, a dɔn mit sɔm ɔf di civil society organization we gɛt sɔntin fɔ du wit accountability and transparency. A dɔn mit wit di midia. In fact, di parliamentary media we de, wi dɔn tɛl dɛm se nɔto dɛm nɔmɔ wi want fɔ de wok wit. Wi want fɔ ensure se di ɔda media houses dɛm riprizɛntɛd ɛnisay we dɛn go. Dis mitin we di MP dɛm Transparency and Accountability ol Tyusde, Novɛmba 6, na wan we di European Union de sɔpɔt as pat ɔf dɛn governance sɔpɔt to di kɔntri ɛn di Salone Palimɛnt in patikyula. Ɛn akɔdin to di tim lid fɔ di EU governance sɔpɔt, dis sɔpɔt go kɔmiti dɛm ɛn ɔda divɛlɔpmɛnt stekolda dɛm na di kɔntri. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Abdullahi Gbla de ripɔt. Yɛs, akchuali, mi na wan ɔf di rikrut dɛm na Fire Force. Yɛs, dɛn bin rikrut wi 2013. Dɛn Fɛbuari 14, na in wi go na trenin skul. Dɛn ivin wi tek pat fɔs fez ɔf di ilɛkshɔn, ivin di sɛkɔn fez ɔf di ilɛkshɔn. Dɛn frɔm de, wi bin de aks fɔ wi pin kod, dɛn wit wi aksɛptans lɛta, dɛn kin tɛl wi se dɛn de gɛt ɔnto wi. Yɛs, bɔt yet stil, dɛn nɔ gɛt ɔnto wi. Dɛn all of a sudden, May 15, dɛn se wi fɔ lɛf di trenin skul, wi fɔ kam na di difrɛn steshɔn. Dɛn wi ivin aks ɔlso se, we wi aksɛptans, we wi de kam na trenin skul, we wi de kam na various steshɔn dɛm fɔ kam wok, we wi pin kod dɛm, we wi aksɛptans lɛta, dɛn tɛl wi se dɛn go gɛt ɔnto wi. Yɛs. Dɛn May 20, yɛs, 2018, wi stat fɔ wok na various steshɔn dɛm. Dis dɔn tek 11 mɔnt, frɔm Fɛbuari 7 unto date, natin. Dɛn nɔ pe wi, dɛn nɔ de gi wi no gud tɔk. So wi want di gɔvmɛnt, lɛ di gɔvmɛnt intavin towɔd dis sityueshɔn so dat di gɔvmɛnt go si di sɔfa we wi de sɔfa. Yɛs, i rili at-rendin. Lɛk sɔm ɔf wi, dɛn dɔn drɛb wi. Dɛn dɔn drɛb wi na wi os rayt naw. Yɛs, wi dɛn dɔn lɛf wi rayt naw fɔseka dis nɔmɔ. Yɛs, ɛn ivin wan ɔf mi frɛn, in mama day. Dɛn kɔl am na di bɛrin, i nɔ gɛt natin fɔ go gi. Kam adi na dɛn kɔl am May 20 na wi steshɔn dɛm. Wi dɔn de wok frɔm da tɛm de to naw. Wi nɔ gɛt no pin kod, wi nɔ gɛt kɔl am no aksɛptans lɛta. Sɔm ɔf wi kɔmpin dɛn lɛf naw, dɛn go wok ɔl di we Moyamba. Na in de pe transpɔt fɔ insɛf. At di sem tɛm, dis patikyula nɔ gɛt fud fɔ it, in transpɔt, in ɛvritin. I nɔ gɛt natin. Ɔp to naw, i nɔ gɛt aksɛptans lɛta. Dis na faya uman na in de tɔk. Wi dɔn rili de sɔfa pan dis wok ya so. Ebola nɔ kɛr yet sɛf, wi dɔn de sɔfa fɔ dis wok. Na trenin skul, na grɔn wi de ledɔm. No bɛd fasiliti nɔ de de, na grɔn wi de ledɔm. Wi de sik. Yɛs, naw dɛn dɔn sɛn wi fɔ lɛ difrɛn say fɔ lɛ go wok. Te tide wi de wok, dɛn nɔ de pe wi. 2 mɔnt naw witawt salari, natin, dɛn nɔ tɔk to wi natin. Wi dɔn disgɔn bad rayt naw. So dia wi de beg Papa gɔvmɛnt, lɛ i kam insay, lɛ i intavin. Yɛs, misɛf na wan ɔf di rikrut dɛm. A de tɔk in the realistic point of view of this issue. Naw, it's obvious naw wi de na trenin skul. Wi go na trenin skul Fɛbuari 7, we wi go na trenin skul. Di trenin skul fɔs, as a rikrut we yu de na trenin skul, wetin yu fɔ gɛt as a rikrut, yu nɔ de gɛt am. Di fasiliti nɔ de. Sɔntɛm di bɛd sɛf, na wi fo de ledɔm na wan gren fom. Ɛn na ol ol fom dɛn de de, na wi fo. Wi de sik, kol de atak wi. Na so wi kɔmanda, wi sik sik wan, no mɛdikal fasiliti. Di trenin skul so, i so chok ɔp, i so chok ɔp. Ɔmɛni tɛm wi de it fɔ di de? Na wan gren tɛm. Bikɔs da wan de mi nɔ kɔl am kɔfi. Na blak blak kɔfi dɛn de gi wi. Di bred na 5 lɔf bred. Smɔl smɔl bred we i bi se 1 ia pikin gi am sɛf, we i dɔn it am, i de kray bak fɔ anɔda wan. Smɔl smɔl bred. Dɛn wi de ɔnda say, wi de sɔfa wisɛf yanda. Wi dɔn kɔmɔt de di 15 ɔf May. Na in dɛn kɔmɔt de, dɛn skata wi, dɛn se lɛ ɛvribɔdi go na difrɛn steshɔn dɛm. So wi dɔn kɔmɔt de, wi kam na di 20, na wi bigin wok. Di 20 ɔf May, na wi bigin wok. So wi dɔn wok naw ɔp to dis det, bikɔs dɛn intavyu wi January 15, 2018, dis ia, na a de tɛl yu so. January na in dɛn intavyu wi, ɔp to det naw we wi de wok so. No stipend, no acceptance letter, no PIN code. Wich kayn wok dis? Dɛn dɔn rikrut dɛn 1,000 polis we ɔl bin de na trenin skul. Dɛn dɔn pasin awt. Dɛn polis dɛn dɔn pasin awt. Dɛn dɔn pasin awt. Dɛn dɔn bigin pe dɛn polisman dɛn de. Wetin apin wit we na onli 100 personnel, 1,000 personnel, gɔvmɛnt de pe dɛn. Wetin apin wit we na 100 nɔmɔ? Wɛl, actually, on Wednesday, bikɔs rayt naw di studɛnt dɛn de sit dɛn reference exam fɔ di second semester exam. Di reference exam de go naw. So dɛn bin kech tu studɛnt dɛn. It was a case of impersonation, we dɛn kam sit fɔ dɛn kɔmpin. Dɛn na tu man. Di wan, i nɔ rayt in nem pan di booklet we dɛn bin instruct dɛn se we yu gɛt yu booklet, yu fɔ rayt yu nem. I nɔ rayt in nem. Dɛn we di senior examination officer de pas rawnd wit di attendance book fɔ rayt in nem bak egen, i nɔ gri rayt in nem. Aw una notis se dɛn wan de ya, dɛn de impersonate? Bikɔs wan, dɛn dɔn gi instruction se yu fɔ rayt yu nem pan yu booklet. Dɛn yu nɔ du am. Dɛn dɛn de pas arawnd wit attendance list, dɛn gi yu fɔ rayt yu nem. Yu se na afta di exam yu go rayt yu nem. Get into argument with the senior exams officer. Di man bin gɛt fɔ tek in booklet frɔm am, aks am awt bikɔs ɔf dat de, ɛn i jɔs willingly get up and go. Dɛn jɔs di sixth sense jɔs klik to di man se, "No, this something is wrong." Dɛn i kɔl am bak ɛn hand over am to di polis. No se if yu refuse fɔ rayt yu nem na di booklet, dɛn yu refuse fɔ sayn yu nem bak na di attendance list, then something is wrong. Dɛn di ɔda wan, i bin dɔn ɔlrɛdi go lɛf in ansa shit. Dɛn i kam bak ɛn se in attendance, di slip, i mistek pan in nem. Dɛn se, "Nɔ, nɔ, we yu dɔn rayt so dɔn, i go dɔn dɔn." In na in kam awt ɛn kɔnfɛs naw se na pɔsin in kam sit fɔ. Ɛn we dɛn retrieve, we dɛn si di booklet, na uman nem de de. Dɛn in naw di attendance na in yon nem i rayt de. Wich modul dɛn de sit ɛn na wich ia bin de tek di reference modul? B.Ed prelim ɛn na economics dɛn bin de sit. So you can just imagine, dis na di pipul dɛn we wi de tren fɔ go tich wi pikin dɛn. So you can just see how grave this situation be. If somebody like this can behave at this stage, wetin i gɛt fɔ go tich wi pikin dɛn? Di wan dɛn we dɛn kech, di tu pipul dɛn, usay dɛn de rayt naw? Wetin na dɛn current situation? Wɛl, we di incident bin apin yɛstade, di exams pipul dɛn, dɛn jɔs hand ova dɛn to di polis. Yu no se wi gɛt a police post on campus. So dɛn jɔs hand dɛn ova to di polis. Ɛn dɛn wi gɛt fɔ no se di polis dɛn, bikɔs ɔf safekeeping, we dɛn nɔ gɛt sɛl ɛn ɔl na ya, dɛn kɛr dɛn go na Adonkia. Dɛn, so dɛn rayt naw at present, dɛn de na di Adonkia police station. Di administration, this is a situation wherein dɛn nɔ jɔs gɛt fɔ tek action. So di action gɛt fɔ bi drastic if they are found guilty. Bɔt di administration gɛt fɔ tek tɛm fɔ gi dɛn a fair hearing ɛn go according to the codes of conduct. Na so dɛn go tek fɔ pɔnish dɛn. Di wan dɛn we dɛn impersonate, yu no, dɛn kam sit fɔ di pipul dɛn. Na studɛnt dɛn na ya ɔ na bin past studɛnt dɛn? Nɔ, dɛnsɛf sɛf na studɛnt. Dɛn we kam sit na studɛnt. Ɛn funnily, dɛn ɔl tu sɛf gɛt reference. Di wan in gɛt tu reference sɛf, di ɔda wan in na wan. Dɛn ɔl tu na studɛnt na ya we kam sit fɔ dɛn kɔmpin dɛn. Ɛn di investigation gɛt fɔ kam ɔn, wi gɛt fɔ no udat na di pipul dɛn we dɛn kam sit fɔ, wi gɛt fɔ tray fɔ fɛn awt dan de ɔl. Yu de tɔk bɔt di investigation. So wich tɛm dɛn de ɛkspɛkt di investigation fɔ apin ɛn we dɛn go conclude am? Wɛl, dis incident jɔs apin, bɔt as a tɛl yu fɔ se, it's very serious. So di administration very serious about it. But you know, this is an academic institution. There are procedures. Things like this, wi hand dɛn ova to di polis force for safekeeping, so dɛn nɔ go ɛskep ɛn whatever and not and all. But in the past, examination malpractice, wi kin gɛt disciplinary committee kin set. When you're found guilty, you've been punished according to the codes of conduct. Milton Margai dɔn de gɛt kes of examination malpractice, even though we have CCTV cameras, wit ivin we di kamɛra de pɔynt at dɛn, dɛn stil de kɔmit di ɔfɛns de. But with this case of impersonation, this is the very first time we i de kam to the knowledge of the administration. Mebi i bin dɔn de apin bifo, bɔt di administration nɔ no bɔt it. Ɛn so di administration gɛt fɔ tek stringent measures fɔ lɛ di wan dɛn, if yu bin nɔ de du am sɛf, dɛn yu go no se dis present administration nɔ kam fɔ ɛnkɔrej am de. Wetin na di punishment we dɛn kin sɛt with regards to dɛn examination malpractice dɛn ya? Wɛl, yu kin either bi expelled, yu bi rusticated. So, wetin na di mechanisms dɛn naw we una de put in ples? Sɔntɛm dɛn tin dɛn ya bin dɔn de apin, una nɔ de no, na dis wan na di fɔs wan. So wetin na di mechanisms dɛn we una de put in ples fɔ mek shɔ se una kɔb examination malpractice? Wɛl, wit dis nyu prinsipal we kam, i ɔlwez dɔn strɛs am to in staf, di lɛkchɔras dɛn, yu no, on issue of integrity. Ɛn we wi gɛt lɛkchɔras dɛn we gɛt integrity, definitely wi go ebul fɔ kɔb am, bikɔs we yu di studɛnt, we yu kam, yu du am, dɛn dɛn kech yu, dɛn yu ɔda kɔmpin de si di punishment we yu gɛt. A shɔ se dɛnsɛf sɛf go tink twice. Ɛn as a tɛl yu fɔ se, lɛk wan ples rayt naw, di Great Hall we wi ɔlwez de yuz, wi dɔn instɔl CCTV kamɛra, ɛn di prinsipal gɛt plan fɔ instɔl mɔ na examination places dɛn, wherein if studɛnt yu kɔz dɔŋ de, yu no se kwik dɛn go pik yu ɔp. Wɛl, dat na di public relation officer na di Milton Margai College. I kɔnfam to Mangi Masari insay da intavyu de se dɛn kech tu studɛnt dɛn de tek ɛgzam fɔ dɛn kɔmpin dɛn.